Lake kopi ok ma pulote lake pok dry pai chomer, chomer, chomer. Tiga. So ke yo. Pok dry pai tuan. Kechom, kechom, mede kan. Kecho kedok chomer kan guys. Hello guys and welcome back to my channel Robinson Vlogs Karbi. Neli non konatsi do ma pulote dak Bolong Kamaji dak Hills Dhaba alongsi do. Neli pini abang ke dak Hills Dhaba along kopipi ok ma kecho, kopi ok ma kedo lapen kopipi ahormu kedo si neli nangpaklangpo. Lapen video abang ke skip dei, kecheng pen kejut anang langdun-ik thornon dei. Lasi pini abang ke dak Hills Dhaba along dei kopipi ma kedo, kopipi ok ma, kopipi si long ma. Lasi pini abang ke neli nangpaklangponji pulo. Neli nangpaklangpo dhaba ta dei, non dak neli dhaba along le nangle-iklo. Lasi dak ke cheching chethek ke dei alam abang ke vangver mati dei seta vangver seta me video abang semar mepin lang. Lasi pini abang video semarponji pulo. Chechini thek sai dei la he dak ke dei alam abang ke. Dak Bolong Kamaji amat mati dei. Lasi vangver seta me video semar mepin lang alam abang ke. Lasi pini abang semarponji pulo. Lasi nanglangdun-ik non dei ho. Dak lo dhaba ke. Sajir Dhaba pu non neli arlo seta me nangpaklang dam-ikpo dei non abang. Labang ke dei phak ok lo yo. Phak ok ke price lo. Lapen abang ke dei nangpo pen phak ok ketum lo yo. Kopipi ok ma kecho ta dolo, lasi nangtum ta abang dak Bolong Kamaji Hills Dhaba te dak-iklo. Lasi nangtum kopipi ok ma kecho ta long-ik lapu dak ke yo. Sune yo la chicken liver ta do. Kangmoi ahan ta do, hanserong, bhaji sob long-ik lapo. Kopipi si nangtum kecho ma ta. Alangtum ke yo lahai ke dak ketun kedang. A-boss atum sai dei lo, lahai atum thekpikpik lo alanglitum yo. Lahai atum thekpikpik lo yo, lang-ik tha. Yo. Lasi nangtum ta nanghumri dam, nanghumri-ik non dak Bolong Kamaji along, dak Hills Dhaba te dak-iklo. Lasi nangtum nanghumri-ik tha. Ke dei nangpo pen phak ok ketum dei. Dei, dei na. Kaprek kaprek ta dopik lang, kopi ma, kopi ajat ma nangtum kecho ta longlo. Yo, yo. Yo, ekdom chomepikpik lo tok ke. Kelep-iklo ne. Lake non dei non pork dry fry bonai-ikpo. Koson son si ketu nang ma. Dak pati bik non abang ke. Kopipi ya, kopipi si dak pinangji ma. Han-ik non ko. Lake hanso pen hansun lo. Ke. Lake pi abang ne lake. Lake Ajinomoto lo. Lake kecho kedok lo. Labang ke. Labang ke kipu lake ingti lo. Labang ke corn flour lo lake. Oh. Labang ke color lo, let's go. Lake color palang kan dei. Nang lang lo. Lang kedung pula nang ke. Labang ke kisung lo ke. Dak Bolong Kamaji along Hills Dhaba pu. Kopi ok ma kecho ta nangtum long lapu dak ke. Chomepikpik lo, nangtum kopipi ok si kecho ma. Ajat le nangtum kecho ta long-ik lo dak ke yo. Sama ya. Lake pork dry fry lo, nang surik dong lo. Nang tha. Tinggal ta blur hak kecho ya. Lasi dei, video abang ke skip ri non dei, kecheng pen kejut nangdun-ik thornon. Lapen, lake kopi ok ma pulote lake pork dry pai chomepik, chomepik, chomepik. So ke yo. Pork dry pai tuan. Kechom, kechom, mede kan. Kecho kedok chomepik kan guys. Nangtum ta bang-ik tha. Bolong Kamaji along Hills Dhaba pu. Lai non 250 masi long nap dei. Non abangke, non abangke dhaba pen non abangke hem achiram thupo pu ya thai dio. Lasi video abang skip dun nai kecheng men kejut an nanglang dun ik thon non dei ho. Bung son ber bithu det dat nak ko nang e. Good night lo lapen kadokave aphanta. Good night lo lapen ajo keme kardom lo kadokave aphanta dei.